Ахәышәтәырҭа хада ҳамҭас иаиуз амедицинатә марога миллионк инасны иаԥсоуп. Ари аҳамҭа ду ҟазҵаз Дмитри Сычов мызқәак раԥхьа ианду Аҟәатәи республикатә хәышәтәырҭа дҭан. Лара аҳақьымцәа ибзиан лымаҵ ахьыруаз, дахьырхәышәтәыз азы иҭаххеит урҭ пату рықәиҵарц. Иара убри алагьы аурологиатә ҟәша аусураҿы хәарҭа ду злаз иззыԥшымыз маруга ҿыцла еиқәиршәеит. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, алитотриптор уралиҭ ачымазаҩ ихәышәтәраҿ иаҳа алҵшәа бзиа аазышьҭуа, насгьы ишәарҭам ахырхарҭақәа иреиуоуп. Уи иалнаршоит афымцатә наноимпульсқәа рыла аҷаҷа иаанахәо ахаҳә аԥҽра. Это оригинальная разработка томских учёных. Уникальность метода в чём? В том, что на камень подаётся электрический разряд совершенно короткой продолжительности. В отличие от электрогидравлического метода, который применялся ранее, пробой и ударная волна формируется не в среде вокруг камня, а непосредственно внутри камня, и за счёт этого камень разрывается. Вот эти электрогидравлические, там, ультразвуковые, лазерные методы, они все, значит, потенциально опасны в плане разрывов мочевого пузыря, травматических дефектов разных уровней мочеиспускательного тракта. Этот инструмент практически лишён этих недостатков. Макьаназы ари амаруга алазныкоуп амалоинвазивтә ԥҟара анымҩаԥыргахьоу. Мышқәак раԥхьа ари аҟәшаҿы аҽыхәышәтәра иахысуаз ауаҩы иҷаҷа иамаз ахаҳә акырӡа идуун. Аппарат уралиҭ иалнаршеит уи аԥыҽҽра. Аамҭақәак раԥхьа ари аҩыза апроцесс араҟа амҩаԥгара цәгьан, избанзар, ирымаз азондқәа рхархәара уадаҩын, ачымазаҩ дԥымҟакәа ахаҳә узимхуамызт. Изакәызеи насгьы изызкызеи амедицинатә зонд? Азонд иаунашьҭуа афымцатә импульсқәа рыла ахаҳә ԥнаҽуеит. Расходный материал также стоит недешево, 15 тысяч за один зонд, но этим зондом можно сделать там до десятка операций, в зависимости от размера, плотности камня. Мы выполнили здесь показательную первую операцию на днях. Ну, камень, правда, был очень большой, можно сказать, гигантский. Значит, и на дезинтеграцию этого камня ушло три зонда, то есть практически 50 тысяч. А зондов этих всего 10 было. Остаётся семь зондов, так? Ну, ещё пару таких больных, и мы останемся без расходного материала. Ну, будем стараться искать какие-то статьи, чтобы включить расходный материал в эти статьи, чтобы закупало государство. Потому что если это государство делать не будет, то мы будем вынуждены, значит, просить больных, чтобы они самостоятельно зонды эти закупали и как-то так. 2011 шықәса инаркны аурологиатә ҟәшаҿы имҩаԥган 2500 инареиҳаны аԥҟарақәа. Урҭ рахьтә иаҳа аҷаҷа иаанахәа ахаҳә амхра иадҳәалан. Шьҭарнахыс ари ахырхарҭа аганахьала алшарақәа акырӡа еиҳахоит ахәышәтәырҭа ҳамҭас иарҭаз алитотриптор уралиҭ иабзоураны. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.